pentingnya ilmu. Oleh karena itu ya jangan sembarangan lah mencari ilmu itu, harus sungguh-sungguh, jangan sembarangan. Aja disambi turu, jangan disambi ngantuk, aja disambi ngelamun. Wa qala lan ngendika sapa Allah, Gusti Allah. Ngendika teng sinten? Li Rasulillah maring Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mumtinan kali paring kanugrahan ngalahi ngatasé Kanjeng Nabi. Wa anjala lan nurunake sapa Allah Gusti Allah alaika ing ngatasé sira Muhammad al-kitaba ing kitab Al-Qur'an wal hikmatalan hikmah. Wa 'allamaka lan mulang sapa Allah ka ing sira ma ing barang lam takun kang ora ana sapa sira iku tak labu weruh sapa sira. Allah Ta'ala bersabda kepada Nabi Muhammad, di mana Allah Ta'ala memberikan kenugrahan kepada Nabi Muhammad dengan diturunkannya kitab suci Al-Quran kepada Nabi Muhammad dan ilmu serta Allah Ta'ala mengajar, memberikan pelajaran pada Nabi Muhammad segala sesuatu yang beliau belum tahu pada waktu itu. Jadi Nabi Muhammad ya memang belum tahu apa-apa pada waktu itu. Allah Ta'ala yang memberikan pelajaran kepada Nabi Muhammad sehingga Nabi Muhammad menjadi utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu setelah diberi ilmunya. Jadi marilah para anak-anak sekalian, kesempatan muda-mudimu itu adalah kesempatan emas. Kesempatan emas yang tidak akan bisa digantikan dengan umur yang lain. Artinya di umur ganti umur yang lain itu artinya kalau sudah tua tidak mungkin sampai bisa seperti pada waktu muda ini. Oleh karena itu kesempatan muda jangan sekali-kali disia-siakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan ana apa fadlullahi oleh ngutamaake Allah ngalaika ing atase sira iku ngadiman agung. Wa qala lan ngendika sapa Allah narfa'u ngunggahake sapa Allah darajati man ing derajate wong nasa'u kang kersa sapa ingsun wa fauqa kulli dzi ilmin lan iku sak ndure saben-saben kang duweni ilmu ngalimun utahe ana wong ngalim. Wa qala lan ngendika sapa Allah yazidu nambahi sapa Allah man ing wong aslama kang pasrah sapa man bil ilmi kelawan ngilmu. Wa qala lan ngendika sapa Allah yarfa'u ngluhurake sapa Allah Gusti Allah alladzina ing wong akeh amanu kang iman sapa alladzina mingkum saing sira kabeh walladzina lan wong akeh utu kang den paringi sapa alladzina al ilma ing ilmu darajatin ing pira-pira derajat. Jadi sekali lagi banyak ayat-ayat yang diberikan oleh Allah Ta'ala tentang bagaimana derajatnya seseorang itu diukur daripada ilmunya dan takutnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang itu kalau ilmunya sudah tinggi dan rasa takutnya kepada Allah juga tinggi, ini adalah orang yang mendapat anugerah dari Allah Ta'ala yang dijanjikan derajat yang tinggi di sisi Allah Ta'ala. Jadi banyak sekali contoh-contoh yang pernah kita dengarkan baik dari Quran maupun hadis yang menerangkan tentang bagaimana tingkatan daripada takwanya
seseorang sehingga mendapat julukan seperti Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu pada waktu akan dibakar oleh Raja Namrud, ya ringkasnya saya ambil dari belakang saja. Ringkasnya sudah akan dibakar. Itu pada waktu Nabi Ibrahim sudah sampai di atas apinya Nabi Ibrahim, apinya Raja Namrud, itu ditangkap oleh malaikat Jibril. Ditanya, siapa kau? Saya Jibril. Ada apa? Saya memberitahu engkau ini akan masuk ke apinya Raja Namrud. Ya iya. Nah ini gimana? Apakah kau tidak perlu kami bantu untuk minta pertolongan pada Allah Ta'ala? Ya jawab Nabi Ibrahim, Allah Ta'ala tahu tidak saya akan masuk ke api itu? Gusti Allah pirsa apa ora? Nah aku arep nyemplung gini ini. Ya melihat. Ya kalau melihat kan sudah saja. Terserah Allah. Biar ditolong saja tidak mau. Ya terserah Allah saja. Tapi dengan catatan Allah ingin disembah ndak? Dewe malah Gusti Allah malah ditanteng karo Nabi Ibrahim. Allah itu masih butuh disembah orang. Ya masih, kalau masih yang nyembah di dunia ini hanya satu, Ibrahim, saya. Jadi kalau saya Allah Ta'ala masih mesti disembah, masih membutuhkan disembah, ya saya mesti diselamatkan. Tapi kalau Allah Ta'ala sudah tidak membutuhkan disembah oleh hamba Allah lagi, ya sudah saya biar mati aja. Saya nyemplung nanti mati terbakar mati. Itulah iman dan tawakalnya Nabi Ibrahim sampai diangkat jadi Khalilullah, kekasih Allah Ta'ala. Inilah. Jadi orang yang selalu sadar bahwa apa yang saya ucapkan, apa yang saya tindakan, apa yang saya lakukan, Allah Ta'ala mengetahui. Ini adalah orang yang sudah khosyah pada Allah. Ini sampai nginjen cah pondok wedok barang ngono ki ora rumoso konangan Gusti Allah ya ijek. Asik piye. Atau yang lain. Nyolong jambune Pak Kiai ya. Apa ada nyekel cek terus ngemplok ngono. Iki ndek iso apa ta iki jambu iki ngene. Wis nembung apa urung ta iki kan ya. Ora plak-pluk. Mendah golek neh ngono. Mulie sik nyangking neh. Tapi untuk ini saya kalalkan saja lah. Jadi biar tidak ada beban. Ngilmune diparingke mosok jambune ra diparingke to Pak Yai. Panjen kowe iki ya etikate ya cah apik. Nyolong barang ra sadar. Jadi itu akhirnya dengan ucapan Ibrahim tadi Allah Ta'ala nurunkan ayat ya naru he geni kuni ono kowe berdan adem wasalaman lan selamat amat Nabi Ibrahim. Apinya jadi dingin, kemudian Nabi Ibrahim selamat. Sama dengan Nabi Muhammad pada waktu perang Uhud, umat Islam ketelayek, tinggal 12 orang yang mengambil Muhammad. Nabi Muhammad di tengah-tengah, semua menyiapkan dadanya. Kalau kena panah, kena tumbak, kena pedang, biarlah saya. Mencari manusia seperti saya di dunia masih banyak, tapi mencari manusia seperti Muhammad tidak akan ada. Pada waktu itu Nabi Muhammad munajat pada Allah, ya Allah, yang hambamu yang ikhlas mati dalam sabilillah dalam perang ini kami hanya 12 orang. Kalau orang ini yang lainnya sudah lari semuanya. Kalau orang 12 ini mati, maka dunia ini sudah tidak ada orang yang siap jihad fisabilillah. Apakah ini kau matikan? Akhirnya Allah Ta'ala menurunkan malaikat dari langit dengan naik kuda, pancal panggung, menyerang orang-orang kafir. Orang-orang kafir lari, Nabi Muhammad dengan 12 sahabatnya selamat. Akhirnya Muhammad memanggil semua umat Islam yang kebetulan lari tadi supaya kembali bersama-sama Nabi Muhammad.
Kalau Nabi Muhammad itu Habibullah. Kalau Nabi Ibrahim ada Khalilullah. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi derajat. Oleh karena dalam satu ayat disebutkan inna akramakum ngindallahi atqakum. Ukuran manusia yang paling takwa, yang paling mulia menurut Allah adalah orang yang paling takwa. Ini ukuran dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, marilah kita memupuk takwa kita itu, makin besar, makin umur makin panjang, makin takwa kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Akhbarana Abu Muhammad Abdullah bin Yusuf al-Asbihani. Kabar-kabar na ingsun sapa Abu Muhammad Abdullah bin Yusuf, rupane Abdullah bin Yusuf al-Asbihani kang bangsa Asbihani. Imlaan krana didikte imla. Na ingsun sapa Abu Sa'id Ahmad bin Muhammad bin Ziyad al-Basri bima kata ana ing Mekah. Hadasana, sana iki singkatan dari hadasana. Hadasana Abu Ya'la. Ini tadi pengajian ba'da zuhur tadi, ini sangkut pautnya sanad itu loh. Saya diceritakan dari anu itu namanya sanad. Hadasana Abu Ya'la as-Sayyajiyu. Hadasana Abdullah bin Dawud al-Khazaibiyu. Hadasana Asim bin Roja bin napa menika Hayat. Yuhadisun ceritaake sapa Asim ngan Dawud bin Jamil saking Dawud bin Jamil ngan Katsir bin Qais saking Katsir bin Qais nama itu. Wala ngendika sapa Katsir ataitu teka sapa ingsun Abu Darda ing Abi Darda wa huwa ta Abi Darda iku jalisun lungguh fi Masjid Dimasko ning Masjid Dimasko. Wa qultu mongko ngucap sapa ingsun ya Abu Darda ya Abu Darda. Ini stun ingsun iku jitu teka sapa ingsun. Min Madinati Rasulillah saking Madinahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pitolabil hadisin ing dalem golek hadis. Balagoni kang temeka apa hadis ni ingsun ngangka sang sira apa anakas tune sira iku tu hadisun critakake sapa sira ngan Rasulillah saking Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waqala monggo ngendika sapa Abi Darda majaa ora teka bika kelawan sira apa hajatun hajat wala jaat lan ora teka bika kelawan sira apa tijaratun dagangan wala jaa lan ora teka bika kelawan sira illa hadal hadisi ing iki hadis. Qultu matur sapa ingsun na'am nggih. Kala ngendika sapa Abi Darda fa ini semoga setune ingsun iku sami tu ngrungu sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngendika sapa Kanjeng Nabi man utawi wong salaka ngambah sapa man torikon ngambah ki mlaku torik salaka mlaku sapa man ngambah sapa man torikon ing dalan yatlubu kali nyupre sapa man fi ing dalem torik ngilman ing ilmu salaka mongko ngambahake utawa nglakokake sapa Allah Gusti Allah biklan man torikon ing dalan min turukil jannati saking dalaning swarga. Wa innal malaikata lan sedene para malaikat iku latadhu yekti nyelehake sapa malaikat ajnihataha ing suwiwining malaikat litalibil ilmi kaduwe wong kang golek ilmu nyelehake ridon ing ridho bima klan barang yasnau kang agawe sapa talib. Wa inna fadlal alimi stune utamane wong alim ngalal ngabite ngatasé wong kang ahli ibadah iku kafadil qamari kaya padane utawa utamaning rembulan lailatul badri ing pengine purnama
ngala sairil kawaibi ngatas sekerine pira-pira lintang. Wa innal alima lan sedene wong alim iku la yastaghfiru yakti amprih ngapura lahu maring alim sapa man wong wis samawati ing dalam langit wa man lan wong fil ardi ing dalam bumi katal kitani inggo iwak fi jawfil ma ing dalam jerone banyu. Innal ulama astune para ulama iku warasatul anbiya'i dadi pewarising para nabi. Wa innal anbiya lan sedene para nabi iku lam yurithu ora marisi sapa nabi sapa anbiya dinaron ing dinar wala dirhaman lan dirham. Dinar lan dirham itu uang Mekah pada waktu itu. Wa warasul lan warisake sapa para anbiya al ilma ing ilmu. Paman mongko sata utahi sapane wong iku akhadhahu ngalap sapa man ing ilmu faqat akhadha monggo teman-teman ngalap sapa man bihadzin kelawan bagian wafirin kang sempurna. Subhanallah. Jadi ada cerita dari Abi Muhammad Abdullah bin Yusuf. Nek ngaji ini ngenten iki, urung ceramah tok-tok dawuh iki tok, enggak diterangake rawi ini dari siapa hadis itu. Kalau sahih siapa saja rawinya yang ceritakan hadisnya. Ini tadi seperti pengajian ba'da zuhur tadi. Jadi Abu Muhammad yang sebetulnya namanya adalah Abdullah bin Yusuf, rumahnya di Asbihani. Mbah ya lali ngidul titik pengerti orang ngerti Asbihani. Itu dia itu mencoba ning tamu. Dia menceritakan Abu Sa'id dari Ahmad bin Muhammad bin Ziyad. Abu Sa'id diceritakan oleh Abu Ya'la. Abu Ya'la diceritakan oleh Abu Dawud. Nah, ini sudah tekan. Dari Abu Dawud diceritai oleh Asim bin Roja. Kemudian Asim bin Roja cerita kepada Dawud bin Jamil. Dawud bin Jamil dari Katsir bin Qais. Ya, Katsir bin Qais itu suatu saat datang ke tadi Asbihani tadi, Abi Darda tadi. Ya, pada waktu itu Abi Darda sedang duduk di masjid Damaskus, di masjid niku sekarang ya Syriani ya, insyaallah begitu. Nah, kemudian napa menika Syekh Abu Muhammad tadi tanya kepada Abi Darda tadi tanya kepada Abi Darda. Jadi Abu Muhammad yang duduk di masjid tadi tanya kepada Abu Darda. Ya Abu Darda, ini jitu. Jadi datang adoh-adoh niku ditakoni jenenge Abi Darda. Ini jitu min Madinati Rasul. Kula ni dugi ke Madinah. Mung ajeng nyuwun setunggalih hadis ingkang turune panjenengan sing critakake. Napa niku setunggalih hadis ingkang badhe kula tangletake niki. Dadi dari Madinah ke Damaskus mung arep takon siji hadis tok. Satu hadis tok yang diriwayatkan oleh napa menika Abi Darda ngaten. Dadi wong adoh-adoh jaman biyen yo naik unta paling-paling niku mung arep ngaji satu hadis tok. Terus ditakoni karo Abu Darda. Maja abika hajatun apa sampean adoh-adoh tekan mriki kebutuhan sampean apa? Apa yang kau butuhkan? Apakah tidak disertai dengan tujuan jagang? Apakah disertai dengan yang lain? Apa hanya melulu datang ke sini untuk satu hadis yang akan saya ceritakan ini?
Iya, saya hanya datang sini hanya tidak dengan tujuan dagang, tidak dengan tujuan yang lain. Saya hanya datang untuk salah satu hadis. Betul itulah yang saya. Akhirnya Abi Darda berkata, saya ini pernah mendengar dari Nabi. Nabi berkata, man salaka tariqan yatlubu bil ilman salakallahu bihi tariqan min turuqil jannati. Ini gimana nih? Barang siapa berjalan di suatu jalan, tujuannya adalah untuk mencari ilmu, ini akan dimudahkan orang itu oleh Allah jalan menuju ke surga. Jadi sampean niku wau mlaku king pondok sampean niku wau pirang janggah niku. Itu somet karena yang masjid tujuannya arep ngaji, ning Combodok kulon ya lengetan arep anu. Ini akan dimudahkan sampean besok mlebu swarga aja. Dalane penak. Alhamdulillah. Ini wong golek ilmu bakal gampang akeh mlebu swarga. Akeh goleke walaupun tekan masjid teklak-tekluk ambek ngantuk. Cah wedok melek apa melek? Jadi baru melakunya saja. Apa meneh sahune Ramadan, subhanallah. Dan di samping itu para malaikat meletakkan sewiwinya bagi orang yang mencari ilmu, rasa ridho, legowo apa yang diperbuat ini. Kan ya sudah teko dewi-dewi ngerene sing ngresula rene apa atine ayem, ngaji ini atine ayem. Wis sampeyan jak guyu mesti iso guyu. Sinajan ra ndek dhuwit. Nek cah wedok niku potongane sugih dhuwit ya cah wedok. Mula wonge ya gimblah-gimblah ngoten. Niku saben pagi niku 2 gluthuk sampahe cah pondok wedok. Nek cah lanang ora eneng sampahe, Mbak. Dilek sak sampahe kok. Jadi Allah Ta'ala akan meletakkan pada hatinya. Saya itu 5 tahun tidak pulang loh mas. Ayam tentrem, tidak ada apa-apa. Ya mangan, ya warek, ya so ngaji. Saya 5 tahun tidak pulang. Itu. Kurang lebihnya itu. Karena memang diteletai sewiwi ning malaikat, sing supaya apa? Litas ajina itu litas ini ridon dengan perbuatannya di pondok pesantren. Dan hadis lainnya dengan hadis isinya lagi adalah nerangkan bahwa Nabi berkata utamane wong alim ngungkuli di antarane wong ibadah, ahli ibadah. Jadi wong mulang ngaji karo guru wiridan tok ngoten mawon. Niku padha karo perbedaane rembulan pada waktu bulan purnama tanggal 14 dibandingkan dengan bintang-bintang yang berkedip-kedip di langit itu. Rembulannya itu adalah orang yang thalabul ilmi, orang ahli alim, tetapi lintang itu adalah orang ahli ibadah. Dan diserangkan juga Nabi mengatakan wong alim kuwi sing njalukke pangapura saliyane malaikat sing ning langit lan malaikat sing bumi, iwak sing ning segara, iwak sing ning nggon banyu kabeh njalukke ngapura marang wong alim. Jadi wong alim ora mung awake ning istighfar ndak malam, tapi iwak sing ning segara, malaikat sing ning langit, malaikat ikut njalukke pangapura marang wong sing ngalim. Ulama itu warasatul anbiya, warisan para nabi. Sedang para nabi tidak mewariskan uang, tidak mewariskan harta benda, tidak mewariskan dinar dan tidak mewariskan dirham. Para nabi itu mewariskan ilmu. Oleh karena itu barang siapa mengambil ilmu, menghasilkan mencari ilmu dan berhasil, ini berarti orang itu sudah mengambil segala sesuatu di dunia dan akhiratnya secara sempurna. Bila ya monggolah para rencang sedaya
sing ikhlas, saya golek ilmu sing tenanan. Muga-muga sampean kasil ilmu sing manfaat yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Satu hadis lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Akhbarana Abu Abdullah Al-Hafid. Abu Abdullah Al-Ishaq bin Muhammad ngendikane man taisapane wong goda esuk-esuk atau budal esuk-esuk yuridu ngarepake sapa man al ilma ing ilmu ya ta'alamuhu mongko napa menika ya ta'alamuhu kang mongko napa niku golek ilmu atau nyinau ilmu sapa man hu ing ilmu oleh golek ilmu lillahi karena Allah fataka mongko buka sapa Allah Gusti Allah maring man baban ing lawang ilal jannati maring swarga wa farosat lan nglemekake lahu maring man sapa al malaikatu para malaikat aknafaha ing suwiwining malaikat wa salat lan nyuwunake ngapura dimaknane nyuwunake pangapura ngalahi ngatasi man sapa malaikatu samawati malaikat kang ana langit wa kitanul bakri lan iwa ing segoro walil alimi lan iku kedhe wong alim minal fadli saking utamane alal abidi ngatasi wong kang ahli ibadah iku kal qamari kaya rembulan lailatul badri ing wengining purnama ngala asghari kawakibi ing atase cilik-cilik ing lintang bisamai ing dalam langit wal ulama utai para ulama iku warasatul anbiya'i dadi warisane para nabi innal anbiya astene para nabi iku la turisu iku la yurisu ora marasake sapa anbiya dinaron ing dinar wala dirhaman lan ora dirham walakinnahum tetapi ning para anbiya iku awrasu padha marisake para anbiya al ngilma ing ilmu paman mongko ta sapane wong iku akhadha ngalap sapa man ing ilmu akhadha mongko ngalap sapa man bi khadzi lan bagiane man wa mautihi lan napa menika lan matine man iku musibatun musibah la tusbiru kang ora den tambeli napa menika wasul matun lan pecah latung sabu kang ora den napa menika kan ora kena den tambal wa huwa taiman iku najmun lintang tomisun kang adoh mautu qabilatin utawi matining gulungan iku aisaru luwih gampang min mauti alimin saking matine wong alim. Hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah Al-Hafid wa Abu Abdullah bin Ishaq menerangkan bahwa barang siapa pagi-pagi berangkat mencari ilmu Allah Ta'ala akan membuka orang itu pintunya surga dan malaikat akan menggelar suwiwinya sebagai tempat duduknya para orang mencari ilmu dan malaikat di langit semuanya akan memintakan ampunan dan ikan yang ada di lautan juga akan memintakan maaf ampunan kepada orang yang pagi-pagi mencari ilmu. Orang alim dibanding dengan orang alim ibadah ibarat bulan purnama tanggal 14 dengan lintang yang paling kecil di langit. Ngulama itu adalah warisan Nabi. Mula ya aja sembrono karo ngulama niku. Ngoten. Panglimae salaman karo Pak Kiai nyucup tangane. Karena dia tahu ulama itu adalah warisan Nabi. Jadi kita cinta dengan ulama berarti cinta pada Nabi berarti cinta kepada Allah. Dan para nabi tidak mewariskan dinar dan dirham, tetapi para nabi mewariskan ilmu. Karena ilmu itu segalanya.
Ngeten. Mayuridid dunya fa'alai bil ilmi wa mayuridil akhirah fa'alai bil ilmi wa mayuridihima fa'alaihima bil ilmi. Barang siapa menghendaki kebahagiaan, pangkat, derajat di dunia, syarat mutlak adalah ilmu. Apabila kita menghendaki kemuliaan di akhirat, syarat mutlak ilmu. Bila kita ingin mulia dunia dan akhirat, kedua-duanya syarat mutlak ilmu. Oleh karena itu, faman akhadahu akhdan bi khadihi. Barang siapa mencari ilmu kok berhasil, berarti berhasil dunia dan akhiratnya. Matinya seorang orang cari ilmu itu adalah musibah yang tidak bisa ditambal lagi. Artinya musibah yang besar tidak bisa ditebus dengan apa saja. Matinya seorang alim, matinya seorang yang thalabil ilmi. Begitu juga ibaratnya orang yang ngalim atau orang yang thalabul ilmi kok mati, ibarat sesuatu yang pecah yang tidak mungkin bisa ditambal. Harganya sangat mahal, tidak bisa ditebus. Oleh karena itu dalam satu hadis lain, malaikat langit dan Sabtu semua menangis kalau ada ulama yang mati. Wa huwa utawi ngalim iku nasbun tomisun, adalah bintang yang jauh. Mau tuh kobilatin matine wong sak kampung sak gulungan, ya itu mudah saja dibanding atau lebih dianggap lebih ringan daripada matinya seorang alim. Seorang alim. Inilah nilai daripada orang mencari ilmu, nilainya seorang yang mengajar. Oleh karena itu marilah kita sama-sama, sampean yang sing ikhlas, saya juga ya dimohon doakannya supaya saya ikhlas. Semoga apa yang kita kerjakan ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian marilah kita akhiri dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillah.